Төлкө урман буйлап атлай, бәшмәк кия, ә үҙе тирә-яғына ҡарана икән. Ҡаршыһына бүре килеп сыҡҡан. Һаумы, төлкө? Бәшмәк кияһеңме? Һин уны ашамайһың бит. Мин ашамайым, ә Мырау Мыраубай улы минең ирем бәшмәкте бик ярата. Кем ул Мырау Мыраубай улы? Шуны ла белмәйһеңме ни, Себер яҡтарынан беҙгә ғәскәр башлығы итеп ебәргәндәр. Хәҙер мин ғәскәр башлығының ҡатыны. Ә уны ҡайҙа күреп була? Ә һин башта күстәнәс әҙерлә, күберәк балыҡ, ит тап та урман ситенә һан. Ә үҙең йәшен, моғайын ул һине күрмәҫ, бәләкәй булһа ла бик уҫал ул. Берәй нимә оҡшамаһа, бөтәһен дә тармар итергә әҙер генә тора. Тармар? Бына ҡайыш, һин ниңә төлкө, минең тубырсыҡтарымды йыяһың? Фу, үҙем өсөн түгел бит, ирем өсөн. Мырау Мыраубай улына йыям. Кемгә тиһең? Себер тарафынан ебәрелгән ғәскәр башлығы. Ана тубырсыҡты өҙөп бир әле, буйым етмәй. Бына ҡайыш. Ҡара әле, төлкө. Иреңде күргем килә. Ә һин күберәк күстәнәс, балыҡ, ит йый ҙа урман ситенә һал, ә үҙең йәшен. Моғайын ул һине күрмәҫ. Бәләкәй булһа ла бик уҫал ул. Берәй нәмә оҡшамаһа, бөтәһен дә тармар итерен көт тә тор. Һаумы, төлкө бикә. Ни кәрәк һиңә? Ҡурай еләге иремә, Мырау Мыраубай улына. Беҙгә Себер тарафынан ебәрелгән ғәскәр башлығына. Күрһәт. Ул бәләкәй генә булһа ла бик уҫал. Берәй нимә оҡшамаһа, бөтәһен дә тармар итергә әҙер тора. Тармар итергә? Саҡ ҡына күреп булмаймы ни? Ә һин уға башта күстәнәс әҙерлә. Күберәк балыҡ, ит килтереп урман ситенә һал, ә үҙең алыҫҡараҡ йәшен. Моғайын һине күрмәҫ. Һағындығыҙмы мине, Мырау Мыраубай улы? Мин һеҙгә ашарға алып килдем. Оҡшамаймы ни? Ярай, тиҙҙән тәмлерәк булыр. Урмандағы йәнлектәр беҙгә ҙур-ҙур бүләктәр килтерәсәк. Ҡурҡмағыҙ, һеҙҙе бер күреүҙән ҡасышып бөтәсәктәр, сөнки әлегә тиклем беҙҙең урманда бер ҡасан да ып-осон ғәскәр башлығын күргәндәре юҡ. Бына эш, төлкөгә баш эйеп килдек. Шаулама, бәлә аяҡ аҫтында ята тиҙәр. Төлкө йәшенергә ҡушты. Төлкө йәшенергә ҡушты. Бына ҡайыш. Бына ҡайыш. Күстәнәстәр алып килдек. Рәхим итеп сыҡһындар тип, миңә әйтергә ҡуштылар. Ярар инде, Мырау Мыраубай улы, асыуланмағыҙ. Улар һеҙгә тәмле күстәнәстәр килтерҙе. Тамағығыҙ туйғанса ашап алһағыҙ, бәлки уларға ныҡ асыуланмаҫһығыҙ ҙа әле. Бүләктәр оҡшамаһа, ул саҡта үҙҙәрен тамаҡларһығыҙ. Уй. Айыу, нимә унда? Миңә бер нимә лә күренмәй. Ой, бәлә, аҙыҡты әҙмәҫ ти, беҙҙең үҙебеҙҙе ашап ҡуймаҡсы була ахыры. Ҡылыҡ, ҡайҙа киттең? Йәшәгең килмәйме әллә? Түҙер хәлем ҡалманы, үҙем ҡарайым әле. асығыҙ, тиреләрегеҙ теүәл саҡта ҡотолоп ҡалығыҙ. Ғәскәр башлығын берүк башҡалар ҙа асыуландырмаһын. Вәт ҡоттарын алдығыҙ. Оҙаҡ онота алмаҫтар инде. Шул саҡтан алып бесәй менән төлкөнөң тормошо һыйлы, мул ти. Киләләр, киләләр! Бүләктәр килтерәләр! Киләләр! Күстәнәстәр менән! Белмәнек. Ниндәй телдә аңлағанын да белмәнек. Хат килде? Эйе, хат килде шул, уҡыйыҡ әле. Балалар, был минең бесәйем, исеме Кәтибә тип яҙғандар беҙгә. Ул кешесә һөйләшкәнде генә аңлай тип яҙылған. Кил, кил, кил тип саҡырырға кәрәк. Берүк сығарып ебәрмәгеҙ, хәҙер килеп алам, тип яҙғандар. Бына бесәйҙең хужаһы ла табылды. Әйҙә саҡырығыҙ әле. Кил мында, кил. Кил мында, кил. Был бит башҡорт бесәйе. Малайҙар, ҡыҙҙар, бесәй һәм эттәрҙең уйынсыҡ түгел икәнен онотмағыҙ. Улар ҙа һеҙҙең кеүек тере йән эйәләре. Уларҙы ҡыйырһытмағыҙ. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ! Минең йөрәк бәғерем, ғәзизем ул бер генәм. Ҡыуанысым, шатлығым, батырым һин йәнгенәм. Ҡыуанысым, шатлығым, батырым.